esou oder ass dat net esou? Ech hat den Duft vun den Vanillsfrischelcher do nach vum Rhubarb-Dessert an der Nues, wou ech hei sou stinn. Déi huet et also nach op den Dësch hei, déi Rhubarb-Desserten. Déi dierft dir iech gär frech huelen, sinn do fir ze schmaachen fir iech. Ok, da kënnt dat schéi Moelle schéin an déi Förmercher gedréckt. Elo kommen déi Mini-Moellen, déi éischt aus dem Uewen. Dat heescht et. Reprenez les recettes, voilà. Ass fäerdeg? Ah, oh, oh, dat ass fäerdeg.